Изенерарлық көрікшелер эфирді РТС Хабар көзедік хабарларының таныстырар Мария Лукина. Үрнеміз Тақбан Городтың өніпте қызы Хариндағы ызы хорны ибірі Улуқ Сумсан парған. Анды Хакасшонының кертіні станықларын шоқидіп, шабау сағыстық қызылер хайын салғанар. Амды по орынға Ақбан Городтың ұстақ паста позының хайын айландырды. Порна Хакасшонының кертінісін порынғызын керін істіскін қызылар. Ахтегейт подап салғанар. Зых орын. Мында удапыстың шын чылызып киберлер иштіше. Шипер тұста хомын сағысты кызлар мында отырхан ағыстырны кесіп, шаламаларыны суырып, кескіліп, хайын салғанар. Хайдық сағыстың олшон пушабыл керіктің айғасқын пілерге сет, чипу сумсам көдірген керік соның, Ақбан Городтың ұстақ паста хайде болза, бұ мында хасқажаны шутаны хакас шоның кертені сорынна хайық айлантыр сықты. На ағастыр отырсалтырлар, отты полғына сайса апшалар, ағастырны кесселер, өзімнеріне соғылапшалар. Аға қозамында камера тұрғызылған, күннің күс алшатқын шартқылар, харазын порыны шартшалар. Құстық жыларына пістің халық біргістері, паза жұрты спозы, бұ орны көрірге күстік берген. Хотя туристы кишели, олар мында пастапшалар. Мында кеметастан пастапшалар, рани мәні. Күнтастан пастапшалар, Раймана мында бір көп кызына ақыл шалар, экскурсоводар, көз ішшелер. Уятпасқа керек мана мында шерлеріне, оларыны уламоқ өкер едіп, уламоқ кейбірдік едіп, базы уламоқ қадетерге. Орыс деп тізі городтың национальный сырай бола керек. Аның қадетерге поғыдар қазы бола керек. Аны Путоғысты, идерге ол үлгілердің қолында. Пазақайдық сетік сұрғымында сұғысша, пупстың шоның кейбірлік орны ғорытың шері болша. Анығар хакастырның порнығы кертенісін, шутысқа керірінің айға шығын халық біргістері, мында сарчын, шелбігі тұрқысқанар, че оларыны шерге қазарғы үлгілер шаратпандырлар. Амды олар шер үстінділі тұршалар. Прайнима пістің оңдайлары біз қоустырап олар үшін, мұнда қызық шерлеріні шонға беріп зірге керек болар. Мұны пұсырғыны бастып көдіргенер 90 жыларды. Қажан республика төстілгенде. Мұны мұнда пістің ұчонайлар. Ол болған Яков Иванович Сунчугашы. Ол болған Гавриил Гавриилович Катажеков. Базы пістің пасхада олуқ ұчонайлар. Оларның сағызының, мана бұл ұзық шерді, олуғылап, мана бұл шерді, арылып, шоның кейбірін, мана мінді, орыс тіптен неме, монументальный историк-этнографический комплекс ақтеге тұрғызғанар. Оларның сағызы ол, сағым құтысты піске қалды ол неме, аның арқади терге, арылып, оларның тоғызын сағым құтысты этнографический Пупырай немәне, кейбірні, сайба бейін, шонға қалғы зарғайам. Сағым ұтысты біз Прыгыстосте біз этнокультурный центр ақтегейті біз өнетін еде ады болғамыз. Аның өн сағызы, анда қоқ, бістің ақсағыстығларының сағызын, ақсағысының анның андар апарырған. Бұнадалы ақтеге біргіз бұ орында ұттайын ертірген. Амды мұндоқ ұмай ененің күнін ертірірге пөгінші. Ұлуғ шон көп шығып шытқан, кейбірлер ертіршеткіншер, күстік ұзық болып баршыттыр. Мұның мұндар бұл шырды тәдір ибін пөдірір сақыс бар. Пасқада немер тұрғызардың ар пөгіннар бар. Шарадарлар не үлгілер ол пөгіннарына шұтасқа керірге, шұтас оқ көздір. Ақбан Городтың Арбан Тіпкішек районында олғынырға имнік туразы пөдірілші. Пөлянды пөдірігінің өн шырдығын паза инженерні палғалыстырның шарымызын итсаларлар. Үсқадылық имнік туразы 2000 шебіргі пешілді, бір күнді 200-ші кізі алып пастер. Республика күнінің табыр хүсшеткен районы Арбан болша. Табыр ха пөдірілшеткен көп қадылық туралармынды ненже-ненже мұн кізі шүртердің әркөзі
Анаңар поорындына емні колған тұрызын пүдірірдің ершарыдыға алылған. Пүдірік тоғыстары қосқыр айдың сығара пастылғанар. Ол прай пүт барзы 3126 квадратный метр пұл барар. Пұ пүдірік қазық нацпроект қостыра апарылша. Аға 490 миллион салковой позыдылған. Сағымғы тұстаманды 33 кізі тоғынша. Идек пүл инженерный палғалыстырның шарымызын толдыр салырғы пүгін тұрша. Олған имнік турызы на диагностической тереглерінің тирін дірілт барыр. Пүр күнді 200 шепалы имжелер зеркірір. Пу имнік турызын құртуяқ айының 2005 жылына пүдір саларға пүгін тұрғызыл барған. Түнгі күнің пасқа хабарларын телетайптың пөліп алар зыр. Пюнхакайсын қалық палатызы тестегі шилін иртірше. Анда шарымчылға иділгін тоқсын сылтырлары көрілер, базы келер табығларды пухалық піргізі, үн першеткін көрір тоқсын өн оңдайлары қостыра шарадығылар алылар. Хакасида кинік хасықтары ойын кызларге үйгірідік періріне ұлу қайық айландырылша. Еді федеральны республиканың бюджеттерінің пөкереке шейбірге 7 миллион салковой поздылған. Пістандағы үйгірідікні экономика сервис колледжінде першелер. Анда алтон хасықтары ойын паза шейбірге кинік студент үйгірінші. Оларға келістірі, өнітін кені кізілерге иділген оборудование, автомобиль алша, паза спорт залы пүдірлші. Келер айының 4-ші күніне тері Хакасиды менің түрен тілімтіп, шаяша марығды аралы зырғы сағынштықынардың пішіктері алша. Бұ арға мөрі түрк пішінің паза культурасының күнері қостыра ертше. Пүйләндай кіс ұруға шарылған тоқыстарына аларлар. Хакас жерінің арычылық жысының омазы Хакас жоның фольклорында, базы Валерий Майнашовтың четон песясының шарылған шоқтыр, кебілістір, видеороликтер боларға керек. Пістің республиканың ұстық бастайыт күншіптізі қостыра, Хакасының спортсменері, Луганстағы чон республикасындағы Червона партизанс городсар, спорт ерігілерін паза спорттың айғазар өнітін тігілген кипазықты ұзырға темнен шелер. Ол шибіргі піз кізе көріліп барған. Аймақ спорт ойынларына меспектер, суғда шүшін тірігілер, амуқтың алып барғанар. Хакасия шынар аразындағы сендегі марығлар иртірергі темненше. Республика Азия палалары тіп 9-ші спорт ойынырын поста иртірердіңер айланы спір салған. Пүнчір субстың күзін шынар аразындағы комитеттің талық жиілі палан. Хакасияның хабарларға пайшуртызын хазыныпстың көп регионары күршелер. Аймақ пасқа сенердегі пайрымнар ал жарыны паза шута жылына үйріндіріп тесте иртшелер. Амсаңай пасқа сенінгері шоқ барша. Спорт министрі Сергей Качаның сөстерінің пүшір субс қатилерге оңдай пешіткін марығлар. Азияның ойынары марығлар Олимп комитетінің қойынды орындықша. Пысың ағыбын спорт пірігізін пөсік баланыр. Комитет пөлігінің ұстығы жазы Александр Савочкин ойын бір хатиде екі регионды ертпенің ер шоқтыпша. Пыпыске на оңдай болар, орты тоқысты пөдіріп алзы, прайнемі келі спарлығы керіптен. Хан ойладырға қыншатқынырға қабар. Арлеонақты нақшырды пазапыр аттракцион пөдіріп арелар. Анам орын зар тұрғасшалар. Аның тоғызы мұндығы болар. Биороботтың пулғаны шардығы 6 метрге тері көдірлше. Өйіні айлынша, шартықтары айлыны боқша. Аның пасқа одыржың орыныр айлынша. Тоғыншылар пупыс айлынды шатқаны шип айғас баршалар. Инженер-механик Игорь Белоноговтың сестерінің тоқыстыры бірай шетілік барырлар. Шартықыда амда керілгілік. Шазып шытқа неманулар үлдірілгілік. Бірай немені пісің қазыны пыстейткінір. Ақшы пазы 14 миллион салковыға теңілше. Хазыныпстың горы тарында мұндық аттракционыр қажынық тұрғызылып барғанар. Олар қызылдерінің көбізінің көңілеріне кіршелер. Бұшағынды биоробот Хакасия шүштіқ жыларын өріндірірек. Тынағы орының ұстық баста андар 13 жастың нұппасте қырыргі шарадылар шоқтыпша. Ше оларының шарыс беніштіңір парох. Сұрыстыры қостыры көп алжар аның тоғызы пастыларын сақтыпшалар. Көнізінің хажын тоғыз тозыларының ар шоқтерға ірті. Идернемер амда көп. Мұның арлық көрік желер пыстың хабарлары біз тозылшы, көріңер пысты күнің сай 18 жасты. Аным жоқтар.